Sian Elliot yn enw i, a heddiw ni yn mynd i chwarae gemau. Ydy'n wir, gemau sydd yn lot ddawr o hwyl a sbri. Nawr, mae Sian Elin, fi, yn hoffi actio a perfformio. Nawr, dwi'n hoffi chwarae'r gemau yma mewn gweithdai drama, a fi'n gwybod ei bod nhw'n lot ddawr o hwyl a sbri. Nawr, beth am ni ddechrau'n gyntaf drwy chwarae un o'n hoff gemau? Ie, wir, sef gwenyn gwyllt neu busy bees, gwenyn gwyllt. Y cyfan sydd angen i chi wneud adre iawn ydy i fod yn wenyn gwyllt. Bzzz. Allwch chi wneud na? Dilynwch fi iawn pawb i fod yn wenyn gwyllt. Bzzz. Bzzz. Da iawn. Ac yna, y cyfan fydd angen i chi wneud iawn ydy gwrando ar pa lythyren y fyddai'n ei ddweud. Ac yna, pan fyddai'n gweud llythyren, er enghraifft ty, iawn, ty, bydd angen i chi wedyn i feddwl am rhywbeth yn dechrau gyda ty. Yn dechrau gyda ty. Nawr, byddwn ni'n mynd fel hyn, bzzz, gwenyn gwyllt, a wedyn fyddai'n gweud i ty. A nawr mae angen i chi feddwl beth sydd yn dechrau gyda ty. Beth sydd yn dechrau gyda ty? Dwi'n gwybod. Beth i fi'n trio fod? Tipot! Yn gwbos! Dwi'n ceisio fod yn dipot. Iawn? Ty am tipot. Lyfli, da iawn, ond gallwch chi fod yn unrhyw beth hoffech chi yn dechrau gyda ty. Ac yna, mi fyddwn ni'n neud sawl rownd a fydd angen i chi wedyn feddwl am pethau gwahanol yn ddibynnol ar pa lythyren i fi'n ei ddweud. Felly, ydy'n ni'n barod? Ydyn? Reit e, off o ni! Gwenyn gwyllt, off o chi! Y llythyren cynta ydy... P. P. Nawr mae angen i chi adre feddwl am rhywbeth yn dechrau gyda P. Beth i fi, ych chi'n meddwl? Pysgodyn yn gwmws! Nawr beth oeddech chi adre? Beth o'ch chi yn dechrau gyda P? Da iawn! O, gret! Reit e, gwenyn gwyllt, offwch chi eto. Bzzz. Reit e, llythyren nesa ydy ys. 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 Be sydd yn dechrau gyda ys? Ys. Dwi'n gwybod. Ys. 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 Beth i fi? Beth ych chi'n meddwl i fi yn dechrau gyda ys? Sydd â dannedd mawr. Ys. Siarc yn gwmws! Da iawn! Nawr, beth o'ch chi adre yn dechrau gyda ys? Beth o'ch chi? Pwy siap o'ch chi'n ei wneud adre? Oh, waw! Reit e, gawn ni un rownd fach arall. Barod? Busy bees! Gwenyn gwyllt! Off o'ch chi! Reit e. Beth am o? O. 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 Dwi'n gwybod. Lamp! Lamp i fi! Ie! Yeah, da iawn! Beth ych chi adran dechrau gyda O? O, da! Arbennig! Nawr dyna'r gêm gwenyn gwyllt. A beth sy'n gret ydy, gallwch chi chwarae'r gêm na gyda 2 person, gyda 5 person, gyda 20 o bobl y hoffech chi, achos y cyfan sydd angen gwneud ydy fod yn wenyn gwyllt, ac yna meddwl am llythyren, ac yna creu'r siap yn dechrau gyda'r llythyren hynny. Syml! Nawr, un gêm arall dwi wrth fy modd yn chwarae ydy beth sydd yn y bocs, neu beth sydd yn y fasged, neu beth sydd yn y casdillad, unrhyw beth yr hoffech chi. A'r cyfan sydd angen gwneud i'r weithgaredd bach yma iawn ydy dychmygu bod gyda chi focs, neu dychmygu bod gyda chi casdillad, neu dychmygu bod gyda chi fag. Unrhyw beth yr hoffech chi. Ac yna, mae rhaid i chi, o, oes yn wir, meimio, neu esgus bod gyda chi pethau yn y bocs wedwn ni am heddi, iawn. Na ni ddweud bod gyda ni focs. A nawr dwi am dynnu pethau allan o'r bocs ac yna meimio rhywbeth ac yna mae'n rhaid i chi ddyfalu beth sydd gyda fi, iawn. Oce? Okay? Felly, dyma'r bocs. Chi'n gweld y bocs? Da iawn. Nawr te, fi'n mynd i dynnu rhywbeth allan nawr.
Dwi'n gweld yn well nawr bod fi'n gwisgo rhain. Ydw wir. Beth ych chi'n meddwl sydd gyda Sian Elin? Dwi'n gwisgo nhw ar fy llygaid a dwi'n gweld yn well. Yn gwmpas sbectol arbennig. Nawr ti'n mynd i dynnu'r sbectol i ffwrdd. Rhoi nhw nôl yn y bocs. Be sydd nesaf sgwn i? Ydych chi'n barod? Wythau. O, helo. Helo. O, be chi'n meddwl sydd gyda fi? Yn gwmwys gallai fod unrhyw anifail anwes yn gallai, ond digwydd fod y tro yma, ci bach newydd sbon sydd gyda fi. Ie, wir, ci bach. Rhaid mwythau'r ci. O, mae e'n cysgu'n braf. Felly mae yna ci bach yn y bocs. O, nawr, dwi'n rhoi'r ci ar y llawr. Reit ac yn ola, beth arall sydd yn y bocs gwni? Barod? Zip. Hwdy fy ni hefyd. Cynnes neis. O, mae'n braf. A sa'n cael ynglwchu yn y glaw? O, na. O, di'n gynnes braf yn y... Be sydd gen Sian Elin ymlaen i chi meddwl? Cot. Yn gwmwys i gadw fi'n gynnes ag y glaw os fod i'n glawio tu allan. O, hyfryd! A beth am tynnu'r cot i ffwrdd. Zip lawr, da iawn. A rhoi yn ôl yn y bocs. Wel, dyna gêm bach arall dwi wrth fy modd yn ei chwarae ydy beth sydd yn y bocs. A'r cyfan sydd eisiau chi wneud adre iawn ydy meimio pethau gwahanol. Felly meimio cot neu allwch chi feimio eich bod yn bwyta brechdan. Unrhyw beth yr hoffech chi. Ac yna bod eich ffrind chi, neu'ch rieni, neu'ch myngid a tytcid, unrhyw eich anodifalu hefyd beth ych chi'n meimio a beth sydd yn eich bocs neu'ch cestilliad neu'ch bag chi. Nawr, y gêm fach nesa ydy yr anifeiliaid gysglyd. Iawn, ie wir, yr anifeiliaid gysglyd. A mae'r gêm bach yma yn un sport. Y cyfan sydd angen i chi wneud adre ydy, o, esgus eich fod chi'n cysgu. Ie, wir, cysgu'n braf. Allwch chi esgus eich bod chi'n cysgu adre? Ie, nos da. Ac yna fydda i, Sian Elin, yn gweiddi anifau. A'r cyfan sydd angen i chi wneud adre ydy dyhuno. Dyhuno o'ch cwsg. Iawn, deffro o'ch cwsg. Ac yna mae angen i chi droi fod yn anifail. Felly, er enghraifft, os fyddwn ni'n cysgu, pawb i gysgu. A pawb i chwyrnu hefyd. Ac yna fydda i'n gweiddi elefant! A wedyn beth mae elefantod yn wneud, ffrindiau? O, mae gyda nhw drwnc mawr yn does. Felly mae angen i chi wedyn fod yn elefantod. Elefantod o gwmpas y lle. Da iawn. Nawr te, ydy ni'n barod? Ydych chi'n deall? Da iawn. Felly beth amdani? Ewn ni gysgu. Dwi'n sta. Giraff! Nawr beth mae giraff yn ei ffrindiau? O, mae giraff yn un dal yn dywe, yn anifail tal iawn. Felly dyma gwddwg y giraff. Ie, wir. A falle bod e eisiau bach o fwyd. Cerdded y gwmpas y lle. Da iawn. O, a beth am elefant eto? Elefant! A falle bod e'n sgwrtio chydig o ddŵr. Ac yna giraff. Giraff! Da iawn, arbennig. Nawr te, nôl i gysgu. Mochyn. Mochyn. Nawr te, beth mae mochyn yn neud, ffrindiau? O, a mae'n hoffi rolio yn y mwd yn dyn nhw. O, joio. Ac yna giraff. Wow, giraff. Ac yna'r elefant. Da iawn! Ac yna, nôl i gysgu eto! Buwch! Reit e, buwch iawn! O, beth mae buwch yn neud? Pa sŵn mae buwch yn neud i ddechrau? Mŵ! Da iawn! A weithiau mae cyrn gyda'r rhai yn does!
oes yn wir fy chi? Mwuu, mwuu. Da iawn, a beth am mynd i fod yn elefant? Da iawn, a bach o ddŵr. Ac yna giraff. Giraff. Ac yna mochyn. Rolio yn y môr. Ac yna buwch. Mwuu. Ho, da iawn. A dyna ni gêm fach arall. Yr anifeiliaid gysglyd. Sgwn i beth sy'n nesaf. A'r gêm fach diwethaf, a ffrindiau iawn, ydy ble allwn ni actio ychydig hefyd. Ie, wir. Gan ddefnyddio ein dychymyg. Ydy, dychymyg, imagination. Felly, y cyfan sy'n angen i chi wneud yn y weithgaredd fach yma ydy meddwl am eich synhwyrau, iawn? Synhwyrau, senses. Nawr, beth yw synhwyrau? O, mae lot o synhwyrau gyda ni. 5. Oes, wir. Beth ych chi'n gallu gweld? Beth ych chi'n ei glywed? Beth ych chi'n aroglu? Beth ych chi'n blasu? A beth ych chi'n teimlo hefyd? Felly, tro yma, ni am ddychmygu, iawn. Imagine, dychmygu, ein bod ni'n mynd i'r traeth. Iawn? We're going to the seaside, mynd i'r traeth. Felly, beth amdani, ffrindiau, ewn ni nawr i'r traeth, iawn? Offa ni'r traeth, ac yna ni'n glanio yn y traeth. Oh, waw! Nawr, gan ddefnyddio ein synhwyrau, beth i ni'n gallu gweld yn gyntaf? Gweld si. Wel, dwi'n gweld y tonnau yn mynd lan a lawr. Wow! Yn rili gyflym rhai ohonyn nhw. Wow! Ac yna rhai yn araf bach. Ac yna gyflym. Wow! Felly dwi'n gallu gweld y tonnau. Wow! Nawr dysgu ni beth dwi'n ei glywed. Hyr, clywed. Oh, dwi'n gallu clywed plant a'i teuluoedd yn cael lot o hwyl ysbri ar y traeth. Clywed chwerthin. Llywch chi chwerthin adre hefyd. Ie, dwi'n gallu clywed plant a'i teuluoedd yn chwerthin. Dwi'n gallu gweld y tonnau, clywed y chwerthin. Nawr, beth dwi'n aroglu? Smell, aroglu. Oh. Oh. Dwi'n gallu aroglu sglodion. Oh, ydw. Oh, dwi'n gallu aroglu sglodion. Ydych chi? Sglodion. Ie, wir. A sôn am aroglu sglodion, beth ydych chi'n blasu? Blasu. Blasu. Dwi'n gwybod. Hufen ia. Hufen ia. Pa flas yw eich hoff flas chi? Dwi'n credu fy mod i'n hoffi siocled. Hufen ia. Hufen ia siocled. Felly, ni'n gallu gweld y tonnau. Ni'n gallu clywed y chwerthin. Ni'n gallu arogli'r sglodion. A ni'n gallu blasu hufen ia. Felly mae un ar ôl, beth i ni'n gallu teimlo? Ie, beth allwn ni deimlo ar y traeth? Beth allwn ni deimlo ar y traeth? Oh! Tywod! Teimlo'r tywod yn mynd trwy'ch bysedd chi gyd. Allwch chi deimlo'r tywod? Ie, wir teimlo fe mynd trwy'ch bysedd chi. Wow, da! Felly, ni wedi defnyddio ein dychymyg, imagination, i fynd i unrhyw le hoffwn i fynd. A ni wedi mynd i'r traeth y tro yma, ond gallwch chi ddychmygu eich bod chi moyn mynd i unrhyw le. Allwch chi fynd ar y lleuad, os ych chi eisiau. Allwch chi fynd i'r parc. Allwch chi fynd i'r fferm, os ydych chi eisiau. Allwch chi fynd i unrhyw le drwy ddefnyddio eich dychymyg a'ch synhwyrau. Arbennig! Am lot fawr o hwyl a sbri. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gyda fi a gallwch chi chwarae'r gemau a gwneud y gweithgareddau yma adre. Hwyl nawr!